Khapang nei khasuk rangchak ni takutai bukhuksong chini channel habanok ni bukhaktui tai especially ani bukhaktui 2026 New Year Happy New Year ni tai 2026 bisi katal ni haste ni joto chini channel habanok bai halok kring tongnai जोंनो लाइक खायनाय शेयर खायनाय कमेन्ट खायनाय o khapangni khasuk rangchakni marai kising songno tai okra sakra mafani soman taku bukukni soman songno chini channel habanokni bukhaktui khulumung hamjakmung kha kuphur bai chibai tai o 2026 bisi katal phaimani oruk sawi jotoni nok brum brumno haya saya kolom kosa katiriwi tongnani bagai chini channel habanokni bukhakti bochung ishorni thani diainai tai bosong bai bosong o hani bai hani bosarok walai sulai kroi thansa khlaiui jesabo samung humung hamjakmari laiui hamjakma yasak laiui tongnani bagai जों इसोरनो बो दियाइनाय ताइ chini channel habanokni bukhakti bo specially जों koimung nanago हामबाय।